powitać na tym kanale i powiedzieć, że to nie będzie tylko kanał, jak na pewno zauważyliście, że wodogrzmotów małych, kreskówki. To będzie też na przykład z FNAF-a, może znacie, albo gry Movie Star Planet. Możemy czasem nagrywać, no nie wiem, Minecrafta, albo poradniki, na przykład jak coś ugotować, albo jak się ładnie ubrać, pomalować paznokcie. No a jak macie jakieś więcej pomysły, to może wpiszcie w komentarzach. Aha, i chciałam tylko powiedzieć, że FNAF-a nagrywamy do naszego kolegi Piotra. Bardzo go pozdrawiamy. A teraz przejdźmy do rzeczy. Numer 1. Na tym obrazku widzimy Dipera i woskowaną figurę, która ożyła w tamtym odcinku. No dobrze, to nie jest dziwne, bo pewnie wielu z nas oglądało ten odcinek. Ale no przyjrzyjcie się temu, tej tablicy. Czy sy powinno odpadło nawet w intrze, więc... No trochę dziwne, żeby jeszcze wtedy było. Na tym zdjęciu jest Wendy i Bootcamp tak naprawdę, ale zobaczcie po lewej stronie budki, to wygląda trochę jak kawałek głowy dziecka czasu. No przyznajcie. No dobrze, to jest obrazek i widzimy tutaj... Coś co podobne jest do twarzy nosa i widzimy to tylko przez jedną klatkę, ale przyznajcie, czy to nie wygląda dziwnie? Dobra. Widzimy tutaj Dipera i była cyferka, no. I jak wiecie, to Dipper, to była część chyba sezonu drugiego i Dipper rozmawiał wtedy z Billem cyferką. No i można powiedzieć, że przez jedną klatkę zniknęły mu źrenice, no. Normalnie to raczej nie wygląda. Powinni zadbać o takie małe szczegóły. I tym tanecznym krokiem musimy niestety się z wami pożegnać i do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, Komentujcie, do zobaczenia.